батыр Метехан, атағы чыққан Өгіз хан. Ер Тұрыл би Осмон хан, Даназалы Султан Сулайман, Фатих Султан Мехмет хан, Абдулхамид Ербакан, Улу көшті улаған Реджеп Тайип Ердоған. Душманы келсе үмітті көкірек тосқын Түркия, қатшылық келсе үмітті салының ұшқын Түркия, қақыны келсе үйіні ешігін ашқан Түркия, жетім жесір жақырлар мерімін чачқан Түркия. Бадыр Метехан, аллы шанлы Осман, Эр Тұрыл би Осман хан, Кануни Султан Сулейман, Фатих Султан Мехмет хан, Абдулхамид Ербакан, Улу көчі улаян Реджеп Тайип Эрдоған. Душманы келсе үмітті көкірек тосқан Түркия, қатшылы келсе үмітті Түркия, қатқыны келсе үйіні ешігін ашқан Түркия, жетім жесір жақырлар мерімін чачқан Түркия. Душманы келсе үмітті